What's up, Linjivo family? Ready to level up your English? Let's dive in the lesson. Mwaramutse muryango mugari wa Linjivo, muriteguye kuzamura urwego rwanyu rw'icyongereza. Reka twinjirane mu isomo. Salut la famille Linjivo, prêt à passer votre anglais au niveau supérieur? Entre dans le vif du sujet. Mwarifuje kwiga icyongereza, igifaransa cyangwa igiswahili mu gihe gito cyangwa urundi rurimi. Mwaduhamagara kuri 078 24 99 777 7 hanyuma kandi turabibutsa ko dutanga amahugurwa ku masertifika mpuzamahanga yitwa IELTS, TOEFL, Duolingo, DELF, TESF and TEF. So, have you ever had the intention of learning any particular language, English, French, Kinyarwanda, or any other one? You may just call us at 078 2499 777. Est-ce que vous avez besoin d'apprendre n'importe quelle langue, que ce soit le français, que ce soit l'anglais, que ce soit le kiswahili ou bien n'importe quel autre? Vous pouvez nous contacter sur 078 4 99 777. So today we are having a lesson that is more paramount. Then we are gonna see only two words that are very important in English. That when you speak, you use them, then you may just sound fluent in English. So those are the two words that we are gonna see today. So those words are as long as and so long as. So as long as and so long as, how do they mean, and then what do they mean when you are speaking English, when you use them? What do you really express? So this is what we are gonna see. Tugiye kurebera hamwe uyu munsi amagambo abiri n'amagambo y'ingenzi asanzwe akoresha mu cyongereza, ariko nanone n'amagambo abantu batamenye gukoresha kenshi cyane, ariko n'amagambo iyo uyakoresha bituma icyongereza kiryoha, umuntu ari kukumva akumva uri kuvuga icyongereza cyiza cyane. N'amagambo abiri, rimwe ryitwa as long as, irindi ryitwa so long as. Donc j'étais en train de dire que aujourd'hui nous allons voir, donc c'est une leçon très importante et nous allons voir seulement les deux mots. Le premier c'est as long as, le second c'est so long as. Donc nous allons voir comment ces mots-là s'utilisent quand on pratique le français. Donc ce sont des mots qui sont très importants, qu'on peut utiliser n'importe quand. Donc voilà ce que l'on va voir aujourd'hui. Then we have number one, that is as long as. So the meaning is provided that on the condition that, then you see that these words express the condition. Then mu Kinyarwanda twavuga ngo nko mu gihe runaka, igihe cyose cyangwa mu gihe cyose. En français on peut dire à condition que, ou bien tant que je crois bien les francophones vont bien comprendre comment ces mots-là s'utilisent en anglais, du fait qu'ils peuvent même faire leurs propres exemples en utilisant ces mots-là. Donc, en français, quand on dit as long as ou bien so long as, c'est juste bel et bien à condition que ou bien tant que. Then, let's see these examples. Number one, when you say, you can use my phone as long as you are careful. Ushobora gukoresha telefone yanjye mu gihe cyose ukomeje kugenda neza cyangwa mu gihe ukoresheje neza. Bien, tu peux utiliser mon téléphone à condition que tu sois prudent. Then next, I will help you as long as you tell me the truth. Nzagufasha igihe cyose umbwije ukuri, ou bien je te dirai à condition que tu me dises la vérité. Next, you can stay here as long as you keep quiet. Ushobora kuguma hano igihe cyose ukomeje gutuza, ou bien tu peux rester ici à condition que tu restes calme. Next, as long as you study hard, you will pass the exam. Igihe cyose wiga cyane uzatsinda ikizami, ou bien à condition que tu étudies sérieusement, tu réussiras l'examen. So that's how we use as long as, igihe cyose, mu gihe cyose cyangwa igihe cyose. So now let's have a look at so long as. So the meaning, I told you before that the meaning is quite the same, as long as and so long as. So let's see how it is used up throughout the examples. Number one, when you say, you can borrow my book so long as you turn it tomorrow. Ushobora gukoresha igitabo cyanjye igihe cyose uzakigarura ejo. Bien, tu peux emprunter mon livre à condition que tu le rendes demain. Next, so long as you work hard, you will succeed. Igihe cyose ukora cyane uzatsinda, ou bien à condition que tu travailles dur, tu réussiras. Next, we can continue the lesson. So long as everyone is quiet,
dushobora gukomeza isomo igihe cyose buri wese atuje. Bien, nous pouvons continuer la leçon à condition que tout le monde reste calme. So the very last one, you may use the computer so long as you don't damage it. Ushobora gukoresha mudasobwa igihe cyose utayangiza, ou bien tu peux utiliser l'ordinateur à condition que tu ne l'endommages pas. So that's how we use so long as and as long as. So you see that throughout the examples, these two words are used up the same, and then they also mean the same. They express the same thing. So you can use so long as in place of as long as and vice versa. So let's now see these useful phrases. As long as you are happy, I am happy. Igihe cyose wishimye, nanjye ndishimye. Bien. Tant que tu es heureux, je suis heureux. As long as you keep your promise, I will trust you. Igihe cyose ukomeza isezerano, nzakugirira icyizere. Bien. Tant que tu tiens ta promesse, je te ferai confiance. You can stay here as long as you want. Ushobora kuguma hano igihe cyose ubishaka. Bien, tu peux rester ici aussi longtemps que tu veux. Tu peux rester ici aussi longtemps que tu veux. The next, so long as you follow the rules, you will be safe. Igihe cyose ukurikiza amategeko, uzaba ufite umutekano. Bien, tant que tu respectes les règles, tu seras en sécurité. Next, I will support you as long as you don't give up. Nzagushyigikira igihe cyose utacitse intege. Ou bien, je te soutiendrai tant que tu n'abandonnes pas. We can work together so long as we respect each other. Dushobora gukorana igihe cyose twubahana. Ou bien, nous pouvons travailler ensemble à condition que nous nous respections. So, you see these useful phrases as usual. Then we are just making up these sentences using the same words that we had used up before. So you see that we have been reiterating these words using these sentences, and then I guess everyone can understand. Ntekereza rero ko iri somo ryumvikanye neza cyane. Uko dukoresha as long as cyangwa so long as ni amagambo y'icyongereza asanzwe abaho, ariko abantu benshi batazi uburyo bayakoresha. Niyo mpamvu rero nabazaniye aya magambo kugira ngo umenye gukoresha icyongereza cyiza, icyongereza kiri correct, icyongereza kigezweho, icyongereza kiri modern. So then see you guys. I guess this lesson is very interesting, and then don't forget to subscribe, like, share and comment.